Witam serdecznie w kolejnym filmiku. Jak wiecie, w mojej Mazdzie 3-miesięcznej ukazały się stuki w przednim zawieszeniu, stąd zacząłem szukać tu i tam na różnych forach i między innymi trafiłem na taką stronkę Mazda OM DTC com, przepraszam, i mamy tu, słuchajcie, właśnie to opisane: knocking albo squeaking noise, czyli pukający albo piszczący hałas z przodu, z przedniego amortyzatora, i to niby dotyczyło Mazd 2013-16 i nie tylko CX-3. Mamy tutaj biuletyn serwisowy, że jeżeli klienci przychodzą i się skarżą, należy działać. I jak się okazuje, applicable models to dotyczy nie tylko CX-3, ale też CX-5 i też Mazdę 6. Co prawda wszystko mniej więcej do roku 2016, no ale moja jest 2019. Tu jest opis, co się dzieje, że właśnie zaczyna pukać tu i tam. I the noise may be due to, czyli hałas może być z powodu. No i przykładowo w CX-5 i w 6 upper front strut bearing damage, czyli zniszczone łożysko MacPhersona. A w moim przypadku, czyli Mazda CX-3, stuknięcie między łożyskiem strut bearing a sprężyną coil spring. Czyli tak, w moim przypadku niby jest stuknięcie między sprężyną tutaj, a właśnie łożyskiem. To jest łożysko, a tu mamy górne mocowanie. A w przypadku Mazdy chyba 6 i CX-5 mieliśmy też, tylko nie wiem gdzie to było, mieliśmy też awarię niby odboju tutaj. Tak więc mnie dotyczy przypadek CX-3 i chciałem Wam właśnie pokazać, o co chodzi, co należy robić. Tutaj mamy wymienione modele. CX-3 to jest typ E. No i tutaj jest cały biuletyn, co należy robić. Czyli typ E to jest moja Mazda. Nie robić, nie robić, nie robić, ale to robić. PFOM. I co mają robić? Install the protector onto the coil spring, czyli zainstalować osłonę na sprężynę. I chciałem Wam pokazać tę osłonę i tutaj w biuletynie, i na żywo. Tutaj zresztą chyba pokazują, na czym polega problem. Czyli mamy właśnie sprężynę, tutaj górne mocowanie, a w środku łożysko. Łożysko jest częściowo plastikowe i widać, że ono po prostu pęka. W moim przypadku jestem przekonany, że ono pękło, bo takie były stuki. No i zakładamy tutaj u góry właśnie osłonę na sprężynę, kawałek plastiku. Pokażę Wam to na żywo. Ok, ściągnąłem koło w mojej CX-3, żeby Wam to pokazać lepiej. Więc wszystko jest tam u góry, przyświecę. No, tu widać tą pomarańczową nakładkę na sprężynie na jednym zwoju. Plastikowe z ząbkami to jest łożysko. No i jak widać, ta nakładka plastikowa jest między plastikowym, znaczy ta pomarańczowa nakładka jest nałożona na zwoju, na jednym tym zwoju sprężyny i dotyka plastikowego łożyska MacPhersona. No, u samej góry jest mocowanie, które dochodzi do karoserii. I od góry jest przykręcone. Otworzymy maskę.
Tak, i tutaj mamy to mocowanie amortyzatora. No i wszystko jest na tych 3 śrubach. A to jest, słuchajcie, to łożysko MacPersona, które tam było widać. To akurat nie jest z Mazdy, tylko z Opla, ale chciałem wam pokazać, jak to wygląda. Czyli po prostu to łożysko dochodzi do góry do mocowania. Pod spodem dochodzi sprężyna, może teraz odwrócę. No i sprężyna podczas kierowania kierownicą tutaj dotyka i się kręci. Także to po prostu działa na zasadzie łożyska. No ale jak widać, to jest wszystko plastik. No i moim zdaniem w mojej CX-3 to też po prostu pękło. Ok, dzięki, trzymajcie się.